Gwisgwch 2 trydydd o PVA efo 1 trydydd o ddŵr. Rhowch glud ar y balŵn ac yna ychwanegwch y papur. Parhau i gorchuddio y balŵn efo'r papur trwy ychwanegu glud PVA ac yna darnau o bapur. Sicrhewch bod dim gapiau ar y balŵn ac yna gadewch i sychu. Ar ôl sychu, gwnewch haen arall dros y balŵn ac yna gadewch i sychu eto. Ar darn o cardfwrdd, darluniwch y gynffon a'r esgyll ar gyfer y pysgod, fel hyn. Torrwch y darnau efo siswrn yn ofalus. Gorchuddiwch y cynffon a'r esgyll gyda papur a PVA. Yn defnyddio'r papur a PVA, gludiwch y cynffon ar y balŵn. Gadewch i sychu. Yn defnyddio tap selo, gludiwch y esgyll ar y pysgodyn ac yna gorchuddio yr esgyll efo papur a PVA.
Gwnewch haen arall o papur a PVA dros yr holl pysgodyn ac yna gadewch i sychu. Ar ôl i'r pysgodyn sychu, peintiwch y pysgodyn efo paent pa bynnag lliw rydych chi eisiau. Y diwedd.